Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗчӗк йышпа тунӑ пысӑк ҫитӗнӳ. Канаш районӗнчи Сухайкассисем халӑх пуҫарӑвӗпе ӗҫлекен программӑпа ялти культура ҫурчӗн ҫивиттине юсанӑ. Килӗшши ҫӗршыв тӗрекӗ. Чӑваш Енре ҫулталӑк ҫемйине палӑртрӗҫ. Патшалӑх экзаменне тытма ҫул уҫӑ. Раҫҫейри шкул ачисем паян вырӑсла сочинени ҫырчӗҫ. Ҫӗршывӑн тӗп саккунне йышӑннӑ кун раштавӑн 12-мӗшӗ патшалӑх уявӗ шутланать. Кӑҫал Раҫҫей Федерацийӗн ҫӗнӗ Конституцийӗ вӑя кӗнӗренпе 25 ҫул ҫитет. Чӗрӗк ӗмӗрте унта улшӑнусем чылай кӗртнӗ. Тӗп саккунӑн шӑнӑрӗ вара яланхиллех ҫынсен ирӗкӗсене хӳтӗлесси пулса тӑрать. Ҫакна юристсен кунне халалланӑ тӗлпулура та палӑртрӗҫ. Тӗп саккуна йышӑннӑ вӑхӑт пирӗн ҫӗршывшӑн пӑтрашуллӑ тапхӑр пулнӑ. Раҫҫей ҫӗнӗ саманара пурӑнма пуҫланӑ кӑна-ха. Влаҫ тытӑмӗнче те хирӗҫӳллӗ самантсем чылай пулнӑ. Ҫавӑнпа Конституци йышӑнас ыйту та вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Вара 1993 ҫулта халӑх референдумӗ ирттерме шутланӑ. Суйлавҫӑсен 58 проценчӗ ҫӗнӗ саккуна ырланӑ. Паллах, 25 ҫулта унта улшӑнусем те пулнӑ. Уйрӑм статьясене хальхи пурнӑҫ ыйтнӑ пек ҫӗнетме тивнӗ. Малти вырӑнта ун чухне те, Халӗ те халӑх ирӗклӗхне сыхласси, патшалӑх пӗрлӗхне упрасси, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Конституци кунне халалланӑ савӑнӑҫлӑ ларура. Михаил Игнатьев юристсене професси уявӗпе те саламларӗ. Яваплӑ ӗҫре палӑрнисене чысларӗҫ уявра. Маттур ҫамрӑксене Раҫҫей гражданинӗ пулнине ҫирӗплетекен документ, паспорт пачӗҫ. Пӗлтӗр ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Чӑваш Ен ертӳҫи халӑх пуҫарӑвӗпе ӗҫлекен программа пирки калакан хушу кӑларнӑччӗ. Нумай ялта ҫак ҫӗнӗлӗхе ӑнӑҫлӑ пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Канаш районӗнчи Сухайкассисем ҫулла программа пулӑшнипе ялти культура ҫурчӗн ҫивиттине юсарӗҫ. Хӗрлӗ ҫивиттиллӗ икӗ хутлӑ ҫурт таҫтан аякран курӑнса ларать. Пӗлтӗр ҫулла Сухайкассинче клуб юсама тӗллев лартать ял-йыш. Халӑхран пухнӑ укҫапа ял тӑрӑхӗпе Канаш район администрацийӗн тата республика хыснисенчен уйӑрнӑ нухратпа ҫакна пурнӑҫлаҫҫӗ. Паян иккӗмӗш хутра юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ӑна вӗҫлесен клуб, вулавӑш тата ял тӑрӑх администрацийӗ пӗтӗмпех пӗр ҫуртра вырнаҫмалла. Кунпа ҫеҫ ҫырлахман Сухайкассисем. Кӑҫал ҫине тӑнипе тепӗр ҫивӗч ыйтӑва татса пама пултараҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнчен вара пӗчӗккисене ялтан 5 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ Канаш хулинчи ача сачӗсене леҫмеҫҫӗ. Ялти вӗренӳ ҫуртӗнче шкул ҫулне ҫитмен ачасем валли ушкӑн ӗҫлеме пуҫларӗ. Канаш хулинчи ача садне ҫӳрекен ачасем вӗсем, паллах, яла шкула таврӑнмаҫҫӗ. Вӗсем хуларах вӗренеҫҫӗ. Малалла та ҫавӑнпа пирӗн ялти шкулта ачасем чакса пыратчӗҫ. Ҫавна ҫакӑн пирки шутласа шкул пӗтсен ял та пӗтет тесе эпир ҫак ыйтуна ҫӗклерӗмӗр. Ял халӑхӗ пирӗнпе килӗшрӗ. Ача-пӑча сачӗ ялта кирлӗ тесе вара эпир ҫак программӑна хутшӑнас терӗмӗр. Проекта пурнӑҫа кӗртме пӗр миллиона яхӑн тенкӗ кайнӑ. 60 процентне республика уйӑрнӑ, ыттисене вара район тата Сухайкассинче пурӑнакансем тӑрӑшнипе пухнӑ. Кунта халиччен пирӗн икӗ пуҫламӑш класс класӗсем пулнӑ. Ҫав классене реконструкци туса эпир вӗсенчен туалет турӑмӑр, ача-пӑчасен япалисене ҫумалли пӳлӗм турӑмӑр, вестибюль тетпӗр, вестибюль турӑмӑр. Ҫавӑн пекех тепӗр пӳлӗмӗнче запасной выход тетпӗр. Запасной выход тоже турӑмӑр. Енчен те вӑл запасной выход пулмасан пирӗн унта 10 анчах ача ҫӳреме пултаратчӗ. Халӗ вара 20 ача таран ҫӳреме пултарать. Пӗчӗккисен ыйтӑвне татса панипе пӗрлех ял халӑхне ӗҫ вырӑнӗпе те тивӗҫтернӗ. Елена Зиновьева шӑпах икӗ мулкача тытакансенчен пӗри. Пирӗн шкулта иккӗмӗш ушкӑн уҫни мана питӗ савӑнтарчӗ, питӗ лайӑх. Манӑн хамӑн икӗ ача. Малтан мӗн аслине хулана илсе ҫӳренӗ, питӗ кансӗр. Халӗ хамӑрӑн ялта ача сачӗ пулни питӗ лайӑх. Кӗҫӗнни те, асли те ку ача садне ҫӳреҫҫӗ. Ҫӗнӗ группа уҫӑлни мана та ӗҫ вырӑнӗ парнелерӗ. Эпӗ кунта кӗҫӗн воспитатель пулса ӗҫлетӗп. Халӑх пуҫарӑвӗпе тунӑ ҫурта паян 33 ача ҫӳрет. Вӗсенчен 18-шӗ аслӑ ушкӑнра тавра курӑма аталантараҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара икӗ ушкӑн 40 ачана йышӑнма пултарать. Ҫутӑ та ӑшӑ пӳлӗмсем тунӑ хыҫҫӑн кӑштах укҫа та перекетленнӗ. Вырӑнти ертӳҫӗсем унпа коридорсенчи алӑксене улӑштарасшӑн. Пур ӗҫе те ҫулталӑк пӗтиччен вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫула вара Сухайкассисем ҫӗнӗ шухӑшсемпе кӗреҫҫӗ. Ҫак программа ӗҫлеме пуҫласанах ку программӑна пӗр проектпа ҫеҫ хутшӑнма пулатчӗ ҫулталӑкне. Халӗ вара йӗрки улшӑнчӗ, пире халӗ ҫӑмӑлрах, эпир темиҫе проектпа та хутшӑнма пултаратпӑр. Ял халӑхӗ ку программа ӑнӑҫлӑ пулнине ӑнланать. Ҫавӑнпа та пуҫарулӑх кӑтартса укҫа пухасси вӗсемшӗн чӑрмавлӑ мар. Сухайкассисем канашласа ҫитес ҫул валли 10 проект хатӗрленӗ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме 2 миллион тенкӗ майлӑ кирлӗ пулать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Шупашкар урамӗсене автобӑксенчен тасатас тата синкерлӗ пӑтӑрмахсенчен хӑтарас тӗллевпе ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнче транспорт реформине хута ячӗҫ. Ырӑ шухӑшпа кӗртнӗ ҫӗнӗлӗхсем хальлӗхе сахал мар ыйту ҫуратаҫҫӗ. Вӗсен хисепне чакарма пултаракан меслет пур. Ун пирки тӗплӗнрех Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Кирек епле ҫӗнӗлӗх те шиклентерет. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тытӑнса автобуссем хӑнӑхнӑ ҫул-йӗртен пӑрӑнса урӑххипе кайни те ҫаплах. Вӑхӑтлӑха, шантарать хула ертӳлӗхӗ. Ҫӗнӗлӗхсемпе ҫураҫма хӑвӑртрах та ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе вӑл телефонсенчи ятарлӑ хушӑмпа усӑ курма сӗнет. Ун ячӗ «Ӑслӑ транспорт». Хӗрлӗ пӑнчӑ вырӑнче эпир тӑратпӑр. Приложение ӗненес пулсассӑн ҫак ҫеккунтрах пирӗн пата 4-мӗш троллейбус ҫитмелле. Шӑпах вӑл ҫул ҫинче пырать те. Ҫак вырӑнтанах ҫывӑхрине кӑна мар, пач урӑх ҫулпа урӑх хисеппе ҫӳрекен аякри автобуссем ӑҫтарах пынине те пӗлме май пур. Кӗсьери юлташ вӑхӑт-вӑхӑтран тӗлӗрсе илет пулин те ҫул-йӗрне пӑтраштармасть. Ҫавӑнпа та пӗр районтан тепӗр района мӗнпе ҫитмелли пирки унпа канашлама ан ӳркенӗр. Кӗсьене ҫӳхетесрен, вӑхӑта ҫухатасран, кӑмӑла та хуҫасран сыхлӗ кӗсьери юлташ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев. Ҫирӗп ҫемье ҫӗршыв тӗрекӗ. Ачи-пӑчине тивӗҫлӗ пӑхса ӳстерекен пултаруллӑ та маттур ҫемьесем сахал мар Чӑваш Енре. Мухтава тивӗҫлисене тупса палӑртас тӗллевпе ҫулсерен ҫулталӑк ҫемйи конкурс йӗркелеҫҫӗ. Паян кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Ананьевсем чылай ҫул ӗнтӗ пурнӑҫ сукмакӗпе пӗрле утаҫҫӗ. Иккӗшӗ те мӗн ачаран спортпа туслӑ. Вӑлах вӗсене пӗрлештернӗ те. Ултӑ ача ҫитӗнтерет мӑшӑр. Тӗпренчӗкӗсем пӗри тепринчен маттур. Ашшӗ-амӑшне хӑйсен ӳсӗмӗсемпе час-часах савӑнтараҫҫӗ вӗсем. Республика тата ҫӗршыв шайӗнчи конкурссене хутшӑнса пӗрре мар малти вырӑнсене йышӑннӑ. Маринӑпа Анатолий Ананьевсем ҫулталӑк ҫемйи конкурсӑн ҫӗнтерӳҫисем пулса тӑчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ вӗсене саламланӑ май Чӑваш Енре пурӑнакан ҫемьесене, уйрӑмах нумай ачаллисене юлашки ҫулсенче патшалӑх та ытларах пулӑшнине палӑртрӗ. Кӑҫалхи ҫул кӑтартӑвӗсене илетпӗр пулсассӑн, нумай ҫемьесем пирӗн пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн, 2017 ҫулпа танлаштарсассӑн, 7% ытла ӳсрӗ. Ҫавӑнпа та сире пурне те тав сӑмахӗ каласшӑн, тайма пуҫ сире пурне те. Юрату пултӑр, килӗшӳ пултӑр, телей пултӑр, пурнӑҫра яланах ырӑ ӗҫсем пирӗн пурте тата ытларах тумалла пултӑр тесе каласшӑн. Уяв ячӗпе пурне те! Ҫулталӑк ҫемйи конкурса республикӑра 2004 ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта унта 3000 яхӑн ҫемье хутшӑннӑ. Кӑҫал вара мала тухассишӗн 156 ҫемье тупӑшнӑ. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре 5000 ытла ача шкултан вӗренсе тухать. Вӗсен пурин те патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытмалла. Анчах та яваплӑ ҫак экзамена тытиччен сочинени ҫырса зачет илмелле. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти иккӗмӗш лицейра пулчӗ. Вӑхӑт 10 сехет. Ачасем парта хушшине вырнаҫса ларнӑ ӗнтӗ. Сочинени ҫырмалли хутсемпе тивӗҫтернӗ вӗсене. Сочинени темисене экзамен пуҫланиччен 15 минут маларах пӗлтереҫҫӗ. Хӗрсемпе каччӑсем 5 темӑран пӗрне суйласа илме пултарчӗҫ. Класа гельпа ҫыракан ручка тата ӗҫмелли шыв илсе кӗме ирӗк пур. Ытти пӗрлехи экзаменӗнчи пекех телефонпа усӑ курма юрамасть. Тӗрӗслев 3 сехет те 55 минута тӑсӑлчӗ. Сусӑр ачасем вара пӗр сехет те 30 минут ытларах ҫырчӗҫ. Вӗсен сочинени вырӑнне изложени суйласа илме те юрать. Чӑваш Енри сывлӑх енчен хавшак тӑхӑр ача изложени ҫырма кӑмӑл тунӑ. Ытти экзаменри пекех паллӑсем лартмӗҫ. Тӗрӗслев витӗр тухнипе тухманнине ҫеҫ палӑртӗҫ. Раштавӑн 5-мӗшӗнче тӗрлӗ сӑлтава пула экзамен параймасан е тӗрӗслев витӗр тухаймасан нарӑс е ҫу уйӑхӗнче тепре ҫырма май пулӗ. Ун чухне те япӑх ҫырсан патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне кӗртмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Валерий Резюков. Нумаях пулмасть Вӑрнар районӗнчи Нурӑс шкулӗнче пограничниксен ҫамрӑк тусӗсен слечӗ иртрӗ. Кӑҫалхипе 6-мӗш хут йӗркелекен ӑмӑртӑва республикӑри 10 районти 14 ушкӑн хутшӑнчӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑннӑ 14 ушкӑнран 5-шӗ Вӑрнар районӗнчен пулчӗ. Кашниех тӑван шкул чысне ҫӳле ҫӗклессишӗн тупӑшрӗ. Командӑсем хӑйсен пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗ тӗрӗслерӗҫ. Чи малтанах мӑнаҫлӑ кӗвӗ ҫемйипе ялав йӑтса стройпа пӗр тикӗс утрӗҫ. хутшӑнакансем пӑшалтан тӗл пеме те пӗлеҫҫӗ, автомат сӳтсе пуҫтарма та хӑнӑхнӑ. Конкурса килнӗ ачасем маттуррине тӳресем хӑйсен куҫӗсемпе курса ӗненчӗҫ. Пурте ҫӗнтерме тӑрӑшрӗҫ. Спортра кӑна мар, кулленхи пурнӑҫра та малта пулма ӑнтӑлакан ачасем ташлама та, юрлама та ӑста. Пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ парассипе те ачасем хастаррӑн тупӑшрӗҫ. Тӗрлӗ тӗрӗслев витӗр тухнӑ хыҫҫӑн конкурса пӗтӗмлетме вӑхӑт ҫитрӗ. Тӳресем сӑмах илнине пурте хумханса итлерӗҫ. Кӑтартусем тӑрӑх, Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Ҫӑкалӑх шкулӗн командине ҫитекенни пулмарӗ. Слета йӗркелекенсем ӑмӑртӑва хутшӑннӑшӑн пурне те тав турӗҫ. Вӑхӑт ҫитсен Тӑван ҫӗршыв умӗнчи таса тивӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлама яшсене ӑнӑҫу сунчӗҫ. Ҫар ретӗнче иртнӗ кунсем ҫӑмӑл маррине, анчах ҫав вӑхӑт ҫын кӑмӑл-туйӑмне ҫирӗплетнине, пурнӑҫ ҫине урӑхла куҫпа пӑхма вӗрентнине палӑртрӗҫ. Республикӑри пограничниксен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Анатолий Шорников та сӑмах илчӗ. Уяв ҫӳллӗ шайра иртнине, йӗркелӳ комитечӗ аван ӗҫленине ырларӗ. Хамӑр тӑрӑхри чикӗ хуралҫисен паттӑрлӑхӗ пирки яланах асра тытмаллине каларӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара Хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗ. Паян Пӗтӗм тӗнчери волонтерсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен пархатарне вара нимӗнле виҫепе те виҫме ҫук. Шупашкарта пурӑнакан ҫичӗ ҫулхи Мелания Алексеева Ералаш программӑра ӳкерӗннӗ. Пӗчӗк артистӑн ӗмӗтне пурнӑҫлама Ӗмӗтлен манпа ыркӑмӑллӑх проекчӗ пулӑшнӑ. 4 дубль 5. Начали! Ой, извините. Мелания Алексеева Ералаш киножурналта ӳкерӗнме тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Хӑйӗн пиччӗшӗпе унӑн кашни кӑларӑмне пӑхса тухнӑ. Тинех пӗчӗк хӗрачан ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Мелания кӗҫӗн класра вӗренекен ача сӑнарне вылянӑ. Программа сыпӑкӗ пӗчӗк пулин те ӳкерӳ тапхӑрӗ вӑраха тӑсӑлнӑ. Пӗр кадра темиҫе хутчен тӗрлӗ енчен сӑнламалла-ҫке. Мелания хӑйӗн сӑнарне ҫӑмӑллӑнах калӑплама пултарнӑ. Ырӑ туни ырӑпа таврӑнать теҫҫӗ. Ӗмӗтлен манпа проект пуҫаруҫисем ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗнче йывӑр чирленӗ ачасен, ватӑсен тата ытти ҫынсен ӗмӗчӗсене пурнӑҫлама чылай пулӑшнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Раҫҫей чемпионатӗнчен Вӑрнарти «Химик-Август» пӗрремӗш вырӑнпа таврӑннӑ. Имҫам хутӑшӗ янтӑлакан завод кӑҫал кӑна йӗркеленнӗ пулин те халиччен чӑваш футболисчӗсем курман ҫитӗнӳ тума пултарнӑ. Чӑваш футболӗн историйӗнче тарӑн йӗр хӑвармалли ҫитӗнӳ, тӗрӗссипе, кӗтмен парне. Ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусенче халиччен виҫҫӗмӗш вырӑнтан ҫӳлерех хӑпарса курман эпир. Сочи хулинче иртнӗ ӑмӑртура ҫичӗ хула ушкӑнне хыҫа хӑварса ҫӗнсе илнӗ кубокӑн хакӗ ҫавӑнпа тата та пысӑкрах. Ҫак команда ӗнтӗ пирӗн йӑлтах ҫӗнӗ команда, кӑҫал анчах чӑмӑртаннӑ февраль уйӑхӗнче. Ҫак командӑра пирӗн хамӑр Вӑрнар спорт клубӗн воспитанникӗсем те пур икӗ ҫын, Шупашкартан тӑватӑ ҫын, ыттисем ытти хуласенчен те пур. Хусантан пӗр ҫын, вот, Тольяттинчен темиҫе ҫын, пӗр ҫын Самарӑран, Ульяновскран икӗ ҫын. Вот ҫакӑн пек ҫӗнӗ команда пуҫтарса тӗлӗнмелле ӗнтӗ вот ҫак ӗнтӗ ҫавӑн пек ҫитӗнӳ пулса тӑчӗ. Нимӗнле ҫӗнтерӳ те пӗр кунта килмест. Виҫҫӗмӗш дивизионра ӑмӑртса илнӗ медальсем мӗн чухлӗ вӑй хунине шута илсен профессионалсен вӑййинче тивӗҫнисенчен кая мар. Эпӗ ӗҫлетӗп заводра 28 ҫул, 28 ҫул футболпа ӗҫлетӗп ӗнтӗ. Ну ӗнтӗ тата социаллӑ ӗҫсене туса пыратӑп. Фирма «Август» Вӑрнар заводне акцисене илнӗ хыҫҫӑн малтанхи ҫулсенченех, малтанхи кунсенченех футболпа ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Фирма «Августӑн» тӗп директорӗ Александр Михайлович Усков, вӑл питӗ спорта юратать. Ҫавӑн пекех футбол уншӑн пӗрремӗш вырӑнта. Вот вӑл ӗнтӗ тахҫанах калатчӗ, малтан эпир хамӑр тӗп стадиона илемлететпӗр, лайӑхлататпӑр, ачасен командисем нумайрах пуҫтаратпӑр. Асӑннӑ. пӗрлешӳн халӗ тӗрлӗ ӳсӗмри 9 ушкӑн. Вун-вун ҫул маларах пӑхса ӗҫлекенсем час килмен ҫӗнтерӳпе ҫырлахасшӑн мар. Тольятти хулинчен чӗнсе килнӗ Александр Ешкин ертсе пыракан ушкӑн ҫитес ҫул ҫӗнтерӗве ҫирӗплетес ӗмӗтлӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Валерий Резюков. Тӑварланӑ е тӗтӗмленӗ пулӑ, тӗрлӗ мӑйӑр, халва, типӗтнӗ ҫырла тата ытти те. Абхазирен пуҫласа Камчатка таранах ярмӑрккӑра темӗн те туянма пулать. Техӗмлӗ ҫимӗҫсен куравӗнче манӑн ӗҫтешсем те пулса курчӗҫ. Ҫакӑнпа эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Шупашкарти суту-илӳ центрӗнче 5-мӗш хутра халӑх пӗрмай хӗвӗшет. Абхазирен пуҫласа Камчатка таранах курав ҫынран татӑлмасть. Пӑрҫлӑрах е апата тӗрлӗ курӑкпа тутлантарса ҫиме юратакансем валли кунта суйламалӑх пур. Пулӑ е чӑх пӗҫерме, яшкана е пӑтӑ ҫине яма тем тӗрлӗ юрма хатӗрленӗ. Какай юратакансем те хӑйсене кирлине тупма пултараҫҫӗ. Тӗтӗмленипе пӗрлех типӗтни те пур. Буйвол е хир сысни, хир качаки е пӑру, темле аш та тутанса пӑхма пулать. Надежда Шумихина килте выльӑх пыршинчен тӑвакан кӑлпасси юратать. Ӑна шыраса темиҫе ярмӑрккана та ҫитнӗ. МТВра вырнаҫнӑ ҫак куравра юратнӑ ҫимӗҫ тупӑннӑшӑн вӑл питӗ хӗпӗртенӗ. Я купила домашнюю колбасу. Эп килте тӑвакан кӑлпассине тинех шыраса тупрӑм. Вӑл от бабушки ятлӑ. Унта килти какая яраҫҫӗ. Тутлӑ пултӑр тесе ӑна уҫӑ сывлӑшра вӑрахчен типӗтеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хир качакин типӗтсе пӑрӑҫланӑ какайне те туянтӑм. Ҫӗнӗ ҫула килекен хӑнасене эпӗ халь тутлӑ та усӑллӑ апатпа тӗлӗнтерме пултаратӑп. Сивӗтмӗше пергамент хутпа чӗркесе хурсан какай 4 уйӑхченех ним мар тӑрать. Пулӑ вӑлчине те ҫӗнӗ ҫул валли паянах туянма пулать. Ӑна морозильникре упрамалла. Уяв умӗн ик кун малтан сивӗтмӗше кӑларса хумалла. Пулӑ та кунта пайтах. Тӑварлани, консервӑлани, тутанса пӑхсан суйласа илме те пулать. Кунта эпир Патӑрьел районӗнчен килтӗмӗр и телевизорпа рекламӑпа курса ӗнтӗ ҫула май кӗрсе тухас терӗмӗр. Ҫак МТВ-центрта 5-мӗш этажа хӑпартӑмӑр. Кунта кӗрсессӗн ӗнтӗ пуҫ чарӑлса кайса ӗнтӗ тем те пур, веҫ тутанса пӑхас килет. Кунта чӑнах та иккене тутантарса пӑхтараҫҫӗ малтан веҫех. Халь ҫӗн ҫула хушшине сӗтел валли халех илсе хурсан та сроксем пӗтмеҫҫӗ. Чӑкӑт таврашне кӑмӑллакансем валли уйрӑм кӗтес хатӗрленӗ. Качака, ӗне сӗтӗнчен тунӑ юр-вар куҫа илӗртет. Тутлӑ шӑршӑ аякках сарӑлать. Мӑйӑр юратакансем те суйламалӑх пур. Пахчапа ҫӗр, кредрпа пушкӑрт мӑйӑрӗсем сентре ҫинче куҫа илӗртеҫҫӗ. Пылак ҫимӗҫпе чей ӗҫме те тавар нумай. Чи пахи, пур ҫимӗҫе те сутуҫӑсем тутанса пӑхтараҫҫӗ. Ҫимӗҫпе пуян ярмӑркка ку эрне вӗҫӗччен ҫеҫ ӗҫлет. Ҫӗнӗ ҫул сӗтелне пуян та тутлӑ хатӗрлес тесен васкӑр. Абхазирен пуҫласа Камчатка таранах курав Шупашкарти МТВ суту-илӳ центрӗнче раштавӑн 8-мӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.